טאג מארגן זשורנאל, און נאכדעם ווען עס האט שוין נישט עקזיסטירט, זיי האבן אויך אריינגעבראכט דעם פארווערטס אין שטוב, so מיין טאטע האט שטענדיג, ביידע האבן גערעדט, האבן שטענדיג געליינט די צייטונג, און מיין מאמע האט געליינט אסאך ביכער, און מיר זענען, זיי זענען געווען א טייל פון די, פון די סביבה פון די יידישיסטן, נישט נאר יידישיסטן, אויכעט די די העברעאישסטע, זיי האבן זיי טאנצן אויף אסאך חתונות פון יידיש, האבן זיי זיי געווען א טייל פון די יידישע קולטור קלוב, מיטלידער דארטן, און אסאך מאל האבן זיי געבראכט מענטש. סופרים פון ניו יארק וואס האבן געוואלט ארויסגעבן א בוך, האט מען געמאכט א אוונט ביי אונז אין שטוב, און דער גאסט האט גערעדט פון זיין בוך, און מען געקליבן געלט, אז איך געדענק אז עס געווען איינער א מנשה אונגער וואס איז געווען א שרייבער, כ'דענק אין דער טאג מארגן זשורנאל, וואס שטאמט פון א חסידישע משפחה און גערעדט און געשריבן אויף חסידישע טעמעס און היסטאריע, so מיר האבן אפאר מאל, זיי האבן געהאט קאמפיינס פאר אים, so אפאר מאל האט ער גערעדט ביי אונז אין שטוב, און ער איז געווען א חבר, ער האט זיך געחבר'ט מיט מיינע עלטערן, און ווען איך בין געפארן קיין ניו יארק האב איך אים, צו לערנען אין קאלאמביע, האב איך זיך, האב איך געווען ביי אים אין שטוב, איך געדענק אויכעט אז מאריס שווארץ איז געווען ביי אונז אין שטוב און אויכעט געמאכט א, געקליבן געלט און ער האט גערעדט, איך געדענק איך געווען דא, געוואוינט דא איינער זלמן זילבערצווייג דענק איך, זיין ווייב האט געהאט א נאמען זייער א כמעט די זעלבע, so איך ווער אביסל, איך דענק זלמן זילבערצווייג וואס ער האט געשריבן די די dictionary, די לעקסיקאן פון אידישע טעאטער, יא, די לעקסיקאן פון אידישע טעאטער, און זיין ווייב האט געוואוינט א צייט אין מעקסיקע, פאר דעם וואס זיי האבן זיך באקענט, so מיר האבן שוין, מיינע עלטערן האבן זיך באקענט מיט זיי נאך אין מעקסיקע, זיי האבן געהאט צוזאמען, צילה זילבער און זלמן זילבערצווייג האבן געהאט א פראגראם דא, איך דענק זונטאג א האלבע שעה אדער א שעה פון אידיש, וואס מיינע עלטערן האבן געהערט, זיי זענען זייער חבר געווען מיט זיי, so ער האט געווען אסאך, זיי האבן געמאכט א קאמפיין פאר זיי אויכעט, צו ארויסצוגעבן די די פארשידענע volumes פון די לעקסיקאן, און איז געווען אויך דא א פאר פאלק, שרה וחיים פערשקא, וואס זענען געווען, ער איז געווען א פיאניסט, זי איז געווען א זינגער, אן אפערא זינגער, זיי זענען געווען צוזאמען אין שואה, די דייטשן האבן אין זייער cruelty, וואס קען מען מאכן א שאד אויף א פיאניסט, האט מען אים ארויסגעשניטן א האנט, און נאך די מלחמה האט ער זיך אויסגעלערנט צו שפילן נאר מיט איין האנט, און עס האט געקלינגען ווי ער האט געהאט ביידע הענט. מען האט אים ארויסגעמאכט א האנט, ארויסגעשניטן א האנט, זיין ווייב וואס פארוואס זאלן זיי לאזן אליין, האבן זיי איר אויכעט געשניטן א האנט, און זיי האבן געמאכט פרנסה זינגען און שפילן אידישע לידער, נישט נאר אידיש, אמאל זי האט געקענט זינגען אויכעט אפערא, פאלקסשטימיגע לידער און אויכעט art לידער, און זיי, און מיין טאטע איז זיך, מיינע עלטערן האבן זיך אויכעט געחבר'ט מיט זיי, און זיי אפשר דריי פיר מאל האבן זיי געבראכט קיין לאס אנדזשעלעס און געמאכט א קאנצערט, און און ער האט זיי האבן ארויסגעלויפן מיינע עלטערן צו אלע די butcher stores, אלע וואס אוועקשטעלן א. posters אז וועט זיין א קאנצערט אויף אידיש, און זיי האבן פארקויפט בילעטן און sponsorships, און זיי זייער געהאלפן אז איך האב זיך באקענט מיט זיי און איך געגאנגען אויף די קאנצערטן, אז איך האב און מיינע עלטערן האבן מיר געבראכט אויכעט אמאל צו הערן א lecture אין די אידישע קולטור קלוב, אדער איך געדענק אפשר א גיין אויף א movie, איך געדענק ווען איך בין קליין, איך דענק אז עס איז געווען דער דיבוק, but איך געדענק אז איך האב געהאט זייער מורא, איך האב נישט פארשטאנען גאנץ גארנישט וואס טוט זיך, אבער עס איז געווען זייער טונקל, און איך האב, איך האב, עס איז מיר געגעבן, איך האב געהאט מורא, אבער עס איז מיר געבליבן אין זיכרון, איך דענק זיי האבן מיר גענומען אויכעט אויף אנדערע movies, but וואס האבן נישט געהאט אזא מין השפעה אויף מיר אז איך געדענק נישט. אבער עס איז געווען א, די זעלבע צייט האבן זיי געווען אין די אידישע, אידישיסטן צירקלען, זיי זענען, זיי, they were אין די הסתדרות העברית און חוג התנך, און זיי האבן געקענט רעדן זייער א שיינעם העברעיש, אז זיי, בכלל זענען זיי געווען זייער, זייער לעבן איז געווען א קולטוראלע אידישער לעבן, און זיי האבן ווען זיי זענען שוין געווען עלטער און זיי האבן טאטע געמאכט מער געלט, האבן זיי געגעבן אסאך געלט אויף אידישע חינוך אין אין א אין א אוניווערסאלע approach, זיי האבן געשטיצט די רעפארמישע reform schools און not the reform schools but the the schools of the reform movement, the conservative movement, the orthodox schools. מיין טאטע האט געזאגט איך ווייס נישט פון וואנען וועט קומען דער משיח דארף איך זיין גרייט אז צו צו די צייט פון די משיח. און אז מיין טאטע, מיין מאמע איז געשטארבן ווען זי איז געווען 88, מיין טאטע איז געשטארבן ווען ער איז געווען 102, אז ווען זיי זענען שוין געווען עלטער, זיי זענען שוין געווען באוואוסט אין די לאס אנדזשעלעס קהילה ווי די מענטשן וואס וואס העלפן בכלל אידישע חינוך, נישט נאר זייער, נישט נאר מאכן שבת פאר זיך, זיי האבן געוואלט העלפן די גאנצע, אלע די אינסטיטוציעס.